Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV. Reka twizere ko muri wose mumeze neza. Polisi y'u Rwanda yafashe abantu 8 barimo bacuruza urumogi ndetse n'abarunywa. Mukomeze mudushyigikire mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha. Ku itariki ya 4 ni ya 5 Kanama 2021, ishami rya polisi y'u Rwanda rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge ANU ku bufatanye n'abandi bapolisi bakora mu turere dutandukanye tw'igihugu bafasha abantu bakwirakwizaga urumogi mu baturage. Muri ibyo bikorwa hafashwe udupfunyika 1225 tw'urumogi n'ibiro 60 byarwo. Tariki ya 5 Kanama 2021 mu karere ka Rubavu, umurenge wa Bugeshi, mu kagari ka Hehu, umumotari witwa Uwiringiyimana Olivier yikanze abapolisi ava kuri moto ariruka. Abapolisi bagiye kureba ibyo yari afite basanga ari umufuka urimo ibiro 60 by'urumogi. Moto yari ifite ibirango RI 686D. Uwiringiyimana akaba kirimo gushakishwa. Muri ako karere kandi mu murenge wa Cyanzarwe mu kagari ka Ryabigezi, mudugudu wa Musende, tariki ya 4 Kanama 2021 hafatiwe uwitwa Habufiteyezu Amis Dediye w'imyaka 23. Hafatanywe udupfunyika 113 tw'urumogi, nawe akaba yarafashwe arimo kurucuriza mu baturage nk'uko byatangajwe ku rubuga rwa internet rwa polisi y'u Rwanda. Mu karere ka Huye, murenge wa Huye mu kagari ka Nyakagezi, ku itariki ya 5 Kanama 2021 hafatiwe umwarimukazi witwa Nyiramisago w'imyaka 24 na Kwitonda Rishari nawe w'imyaka 24. Aba bombi bakaba barafatanywe udupfunyika tw'urumogi 143. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo SP Theobald Kanamugire yavuze ko urumogi rwafatanywe Kwitonda ariko yari yaruvanye kwa Nyiramisago. Yagize ati, twari dusanganywe amakuru yuko uriya mwarimukazi Nyiramisago aranguza urumogi ariko tutaramufatana ibimenyetso. Kuri wa 4 tariki ya 5 Kanama twafashe Kwitonda afite urumogi, ahita tubwira ko arukura kwa Nyiramisago. Abapolisi bagiye kwa Nyiramisago basanga hari hasigaye inusu y'urumogi. Mu karere ka Gasabo kandi mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango, umudugudu wa Kanyinya, witwa Mutoni Jeanne w'imyaka 25 na Mukarutesi Josephine w'imyaka 40 bafatanywe udupfunyika 525 tw'urumogi. Ni mu gihe mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Nyakabanda, kagari ka Nyakabanda, hafatiwe Yakaremye Samuel bakunze kwita Bironda ufite imyaka 53, Rukundo Protais w'imyaka 31 na Kabanda Eric w'imyaka 30 bakunze kwita Jimmy, bose bafatiwe mu rugo rwa Yakaremye barimo kunywa urumogi. Yakaremye akaba ari urucuruza. Umuyobozi wa polisi mu karere ka Nyarugenge SSP Eric Kabera yavuze ko yaba ari bari abafatiwe mu karere ka Gasabo cyangwa ka Nyarugenge, bose bafatiwe mu bikorwa by'ishami rya polisi rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge ANU biturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage. SSP Kabera yagize ati, abafatiwe mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi bari basanzwe bacuruza utuntu tw'imboga mu gasantere kazwi nko mu Budurira. Hari hasanzwe hari amakuru ko Mukarutesi acuruza urumogi ariko rwafatanywe uwitwa Mutoni afatanwa udupfunyika 525 aruza Mukarutesi. Abo bombi banze kuvuga aho baruvana nuko baruzana, haracyakorwa iperereza. Umuyobozi wa polisi mu karere ka Nyarugenge yakomeje avuga ko abafatiwe muri ako karere nabo bafashwe biturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage. Abapolisi bagiye mu rugo rwa Yakaremye bahasanga abandi basore 2 bafatirwa mu cyuho barimo kurunywa, bafatanwa udupfunyika 345. SSP Kabera yashimiye abaturage bakomeje kugaragaza uruhare mu kurwanya ibiyobyabwenge, akangurira n'abandi gukomeza ubwo bufatanye n'izindi nzego mu kurwanya ibiyobyabwenge. Yanibukije kandi abakijandika mu bijyanye n'ibiyobyabwenge ko nta mwanya afite mu gihugu kandi ko polisi y'u Rwanda itazahwema kubafata. Ati, amayeri yose bakoresha mu gukwirakwiza ibiyobyabwenge yamaze kumenyekana, niyo mpamvu basigaye bafatwa cyane. Byose kandi biva ku mikoranire myiza n'abaturage baduha amakuru tukabakurikirana bagafatwa. Turashimira abaturage baba batanze amakuru, tukanakangurira n'abandi kujya batanga amakuru kandi bakayatangira ku gihe. Abafashwe bose bashyikirijwe urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB kugira ngo bakurikiranwe n'amategeko. Iteka rya Minisitiri nimero 001/2019 ryo kuwa 4 Werurwe 2019 rigena urutonde n'ibiyobyabwenge n'ibyiciro byabyo. Rishyira ikiyobyabwenge cy'urumogi mu biyobyabwenge bihambaye. Itegeko nimero 68/2018
ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ingingo ya 263 ivuga ko umuntu wese ukora, uhinga, uhindura, utunda, ubika, uha undi, ugurisha mu gihugu kiyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko aba akoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo cya burundu n'izahabu y'amafaranga y'u Rwanda arenze miliyoni 20 ariko atarenze miliyoni 30 ku byerekeye ibiyobyabwenge bihambaye. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha.